Epalamente kukashiya Omey Harvard njengelungu kubangele isankxwe kweli lizwe ndekuthi kumaqela ezopolitiko kwingxelo yezobuntlolo ethutyeleziswe kumajelo endaba kubonakala ngathi kukhona ongathongo khona kwenzayo loka Harvard kuvakala kokuba ungathi kanti uthumela iimfihlo zomzantsi Afrika eChinese Communist Party ngethuba esebenzela lombutho we-ANC kweli. Sibona ukuthi thina sokufuna sibe nenkulumo mpikiswano njengezwe ukuthi kungani singabi nawo amalungelo athile agcinelwe nje abantu bokuzalwa eSouth Africa abayimsitho ukuzimilela. The State Security Agency's allegations of espionage against the ANC Member of Parliament, the Chinese-born Harvard, are serious allegations and should be thoroughly investigated. UHarvard wangena epalamente ekuqaleni kwalonyaka evala isikhewu esashiwe ngongasekhoyo umnumzana Jackson Mthembu. Shocked to hear about the report that is in the public domain relating to a member of parliament spying on behalf of China. First, it was the Guptas who were given highly classified cabinet minutes from some of the ANC ministers. Today, it is an ANC Chinese member of parliament. Freedom Party were extremely worried about the allegations that the ANC MP may have been a spy. One wonders for how long has she been spying and for what purposes. Akwaziwa ke uba yawuzala nkomoni. Ukanti ke yona i-ANC epalamente ithi lo mcimbi nobuzaza ayinakwazi ukuphosa ilizwi lomlomo kwangoku. Sabhokwe sinhloko sombutho uPheme Majodina uthi le ifanele abasemagunyeni eburhulumenteni. Senjenjalo ke uKwece uZizikodwa ongusekela mphathiswa ojengene nokhuseleko lwesizwe wathi naye le iza kufuna uqwalaselwa ngokutsha ngaphambi koba baphefumle bengurhulumente. NdinguAbongile Dumako kwindaba ze-SABC eGauteng.